pamene ena amapanga mantha osayima pa chilungamo, amapanga mantha osafuna kulankhula za kukhosi, chino chidisi chimangolankhulapo kung'alulapo muziko la demokrasi osaopa kanthu kena kalikonse. Kupanga mantha ndi tchimo, ndipo munthu wanzeru amayenera azingonena chilungamocho. Ndipo ino munyengo ya kung'alula mung'alulization, ine ndizayima pa chimenecho kulankhulapo zimene Amalawi akukamba, ndizanena zokhazokhazo zimene Amalawi akudandaula, chifukwa ine sinimapanga mantha ndipo sizizatheka kupanga mantha kufuna kuti ati ndimusangalase munthu wina. Ine ndiye si ameneyo, ine nimangoyimapo ndikungolankhula zikupweteke, usangalale bola wamva, ndakusokosera nkulinga utamva. President Chakwera akudandaula kwambiri kunena kuti anthu m'Malawi muno akumutukwana, akumunena makamaka pa imfa imene ya anthu 9 ya kuchikangawa, ndipo zikumupangisa kuti iyeyo azilankhulapo pomwe sanafune kuti azilankhulapo, akuti Amalawi amulakwisa. Izi zaziwika atapita kumpoto pa ulendo wache umene ali kumpoto, atakachezeredwa ndi mafumu kapena kuti atakapepesedwa ndi mafumu, chifukwa paja anthu osiyanasiyana akupita ku nyumba ya President Chakwera ndi kumakapepesa maliro. Mwina Amalawi mumvese zimenezi, anthu osiyanasiyana akumapita ku nyumba kwa President Chakwera, osakhala ku nyumba kwa Mary Chilimatu iyayi, koma ku nyumba kwa Chakwera ndi kumakapepesa maliro. Ndiye mafumu akumeneko atapita kukapepesa maliro, President wadandaula kunena kuti ati anthu ambiri akumunyoza, akulankhula zambiri, ndipo zikumupangisa kuti iyeyo aziyankhapo. Iyitu ni nkhani imene walankhula yekha President. Ndikufuna inu wa area asate mumvesese kunena kuti nkhani ndikulankhula sine Boni Kalindo na pachikamwa na madrama, koma President yekha walankhula kuti anthu akumunyoza, akulankhula zambiri pa nsonkhano wa chipepeso wa mafumu akumpoto. Ndiye ine ndimati ndivomerezane nawo anthu amene akumunyozawo, kunena kuti akumunyozadi anthu, ndipo zikuchita kuoneka akamayenda anthu akumachita kumayimba nyimbo, kumamutchula mayina, chimene chisali chinthu chabwino. Chikhaliyeni chi President yo ali ni ma advisors. Ndikanakhala kuti ine nali mmodzi wa ma advisors a Chakwera, ndikanangopanga the needful, ndikumuuza kuti abwana, kuti kunyozedwa kumene kukuthe, tamangisani ripoti ya ndege ija kuti anthu aziwe chilungamo. Pa Irani pompa pa President wa ku Irani anapangaso naye ngozi ya ndege posachedwa pompano, koma sipanatenge tolo 1 week. Anthu ma expert kumeneko anafufuza ndikudziwa chimene chinapangisa ngozi imeneyi. Ndiye inuyo kuti mwina mkwiyo wa Malawi uthe, kapena anthu kunena miseche pa jaziko linondera miseche, kuti zimene zizithe lingobwera ripoti. Ndipo mademo amene akubwerawa, issue ina ndi imene yoyo kunena kuti tikukakamiza boma la Malawi kuti lituluse ripoti lijansanga, chifukwa kuchokera pa 10 kuzafika lero, olo enu ali mwananu, ali abambo anu, ali achimwene anu, osaziwa china chilichonse, mtima umapweteka. Imfa imaphweka ili ya kwanzako, koma ikakhala yako ndi pamene mtima umapweteka. Motero kuti tikamaona anthu ena akulankhula motumbwa, akupanga zinthu zosiyana-siyana, mitima ya anthu ikuwapweteka kwambiri. Ndipo ino si inali nthawi yonena kuti enachi aziyenda m'magalimoto azinyada, inali nthawi ibe yolira, ndi nthawi yolira chifukwa imfa imene ijayo yabweresa mafunso, anthu a Malawi ambiri ali ni mafunso. Ndipo izi muziwe ndithu a President asakunamizeni anthu ndiye akutukwanadi, anthu akunena di zambiri, kunena zambiri, ndipo inuyo mukanangopanga the needful kuti anthu asiye zimenezo, chifukwa inu muli ngati bambo wa ziko linolo, munyache wa ziko lino President ndi inu tu a Chakwera. Pakali panotu President sinu,
amene si ifeyo ndi inuyo achakwera. Ndiye inu mukanangopanga chothekeracho kuti anthu aziwe zenizeni za ripoti. So ineyo ndivomerezane ndi anthu amene akunena zimene zifo mitima ikupweteka. Ndipo imfa imeneyi anthu ambiri amangidwa nayo, kuphatikizapo a Dayton Muhone. Popeza muli kumpoto kwa bwana mumve izi, apolisi anakamumanga mdala wa zaka 70 chifukwa anatenga foni yake ndi kutumiza chithunzi cha anthu amene amalira pamaliro. Anangotumiza chithunzi chimenecho ndi kutumizanso chithunzi china cha anthu akupanga mademo akutchula zina la Chakwera. Apolisi anakamtenga mdalayo ku Mzimba, ndikumuchosa ku Mzimba ndikubwera naye ku Lilongwe, mulandu wache wotenga chithunzi video kuitumiza pa WhatsApp, kubwera naye ku Lilongwe. Ndipo tikunena pano pa kuchokera mwezi watha munthu yo akuthaso pano mwezi uno mwina wachiwiri ali kumaula opanda kumutengera ku khoti. Ndiye muziwe zimenezo kuti anthu akoza kumalankhula zambiri chifukwa cha ma-action yanu a leadership yanu mmene mukuyendesera ziko li muno Malawi. Chifukwa tu Malawi muno bwana muli mavuto, anthu akukumana ndi mavuto osiyana-siyana. Ndipo anthu ankayembekezera kuti inuyo nthawi ija munazavala yujeni chigrovo cha boxing mukulankhula pa misonkhano mukufuna maudindo. Anthu ankayembekezera kuti inu pamene muti mulowe pa mpando potengera background yanu yopemphera ndiye kuti Malawi azakoma kwambiri. Koma bwana Malawi muno muli mavuto. Lero tikamamva kuti mmene mwabayibayiba mbomamu, lero mukufuna muyambe kuchita panishi anthu amene ndi malandlord, kuti malandlord azilipira misonkho. Tingoziwiratu kunena kuti boma ili lilibe asogoleri anzeru. Chifukwa munthu anamanga nyumba yache ndi ndalama zache, kaya ndalamazo anaziba, kaya sanazibe, kaya anazipeza ku business, inuyo kunalibe mmene munthu amakonza nyumba yache. Lero munthu amanga nyumba zache za renti muziko la democracy, ndipo zisi zinachitike poso mu history. Ndiye mukanene kuti azikapereka ndalama kuboma, azikatenga sonkho ndikumakapereka kuboma wachani? Ndalamazo zache za iyeyo, ndalamazo ndi za amanu, ndalamazo ndi za ambuyanu, kapena nyumbazo ndi za amanu? Nyumba amene amamanga kuvuti kapena amavutikira landlord yoyo amene anamanga nyumba amamanga ndi inu. Simenti munamugulira kuti muzikanena kuti aye tikufuna wonse a nyumba za renti malandlord azilipira misonkho. Iyoyo munthu ndi shopu. Muli atuiri shopu ndiyomveka kuti mwina mukhoza kumanena kuti amashopu 10 mukupezerapo ndalama zenizeni za business. Koma munthu amanga nyumba zache ali nazo kaya ndi kuchigwiri, kaya ali nazo kaya ku 49, kaya ali nazo kaya ku Blantyre, nyumbazo kaya ndi kumachinjiri. Nyumbazo ndi za inuyo kuti mukanene kuti aye wonse amene ama landlord azipereka misonkho. Vuto la kuno ku Malawi tinafasa, asogoleri athu amatitola kwambiri chifukwa chofasa. Mwaloma kuti muyang'ane mavuto amene akukumana ndi anthu amapenshoni muno Malawi. Chifukwa to Achakwera, ngati mukundimva Achakwera muli bwino, ngati mukundimva, ngati kuli mtundu wa anthu umene ukuvutika masana ndi usiku, ena pakana kumamwalira, ena akudwala matenda osiyana-siyana, ndiye ndi anthu amene anachita litaya. Anthu amene anachita litaya pakali panopa ali asanduka agalu, asanduka anyani. Ndipo ngati kuli ziko lapasi limene limazuza anthu opanga pension, ndiye ndi ziko la Malawi. Ndipo ngati kuli mulungu amalanga, ndipo akuyenera alange ziko la Malawi chifukwa likuzuza anthu koopsa. Ife tayendapo maiko even pa South Africa pompa kumuona pensionia amakhala ngati nyamata. Koma kunoko ku Malawi kuno kumuona munthu wa pension ndi chinyawu sasiyana, munthu wa pension ndi wa misala sasiyana. Amangokhalira ena amene akufuna kuti mwina azitaya maganizo, amangokhalira kumwa akachaso m'mizimu, athobwa m'mizimu, gudubu m'mizimu, chifuna chokuti ayiwalire mavuto. Ziko la Malawi likuzuza anthu koopsa. Ena tinena pano wa pension yo anamwalira kale chifukwa cha asogoleri, kumwalira chifukwa cha kupwetekedwa mtima. Ndipo ineyo ndikanapempha kuti anthu onse a pensioni mukhale pa network,
mukale pa network muzikambirana njira zofuna kuthanirana ndi boma limene lili posachedwa pompano parliament ikusegula ndofunika apensioni wonse kuchokera ku Eastern Region, Southern Region, Central Region, Northern Region mukale ni network tinyamulane mmagali moto tipite tizikagona ku parliament pakana parliament ichite pass resolution yonena kuti aliyense amene anapangapo pension ndalama zachialandire si ndalama za mawu zimene zizikuti azikazuza anthu ndi uchisiri weni kumalekerera anthu amene wawa amene ali bize kumaitanizana kuti apeze njira zobera zisankho ali bize kumangoba ndipo inu sa opposition inu musamale kwambiri mukugona kwambiri inu ya opposition UDF DPP afford you are sleeping too much iniyo jene Malawi Electoral Commission imakhala ku Lilongwe lero mwaona anzanu aitanizana kupita ku Nzuzu State Lodge kumakakambirana kodi saka nakambirana konkuno ku Lilongwe ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti kubera zisankho simasewera andi ngati pali anthu wena amene so akuzunzika muno Malawi ndi anthu akutheba amene anakagwira ntchito ku South Africa zaka zimenezo tikunena panopa ambiri ya iwo anamwalira chifukwa chodikirira ndalama zawo ena ayiwo azikazi awo akulephera kutumiza ana ku sukulu pakana lero analephera kutumiza ku sukulu ana ena onso anawo anabereka ana anzawo onso anabereka ana anzawo koma boma la Malawi likuziwa kuti kunja kunoko boma la South Africa linapereka ndalama ku boma la Malawi ndipo ulamuliro upine minister nthawi imeneyo ine ndimakumbukira analipo ngati nsakulakwisa Henry Musa ndi amene anali minister amene amayendesa zimene zizi ngati asali Yunus Musa ndalama zinabwera Malawi muno zili ku account number 1 chimene Musako apasira anthu atheba makobiri yawo ndi chani afiti inu ndi chifukwa chani simukufuna kuwapasa anthu atheba makobiri yawo anthu ochokera ku Mwanza ochokera ku Chitipa ochokera ku Nkhotakota ochokera ku Rumphi ochokera ku Mulanje Phalombe Chikwawa Zomba Mangochi akubalaka akuntchewu anthu anapita kutheba abale apaseni makobiri yawo ndikupempheninso ninu anthu akutheba nonse mukhale ndi network yanu osapanga mantha kuti munakalamba ndipo munasegulatu ma account afiti amene wanthu asatanika amene amakusegulisani ma account kuti ndalama zanu zilowe sopano ngati ma account amakusegulisani ndalama zonse zikulowa ndiye zinapita kuti anabamo anthu amene anabamo ndalama ndiye nthawi ino sopano ndiye tiyana ife tazuka ndiye tikufinyane ndalama zimene zimupereka ndalama za anthu akutheba mupereka ndalama za anthu apensioni mupereka ndalama zao ma compensation kuja kumapangidwa za compensation ku Ministry of Labor Department ya compensation kumene kulibeko magesi kumene kulibeko ma laptop mungu obandalama kulephera ma ministry mukugula magesi kumene kuja kwa anthu akafikapo olonso inu a pension ndi inu atheba mugwirizane tonse amene tiyeni pa 8 pano ku Mademo Blantyre mpite ku Blantyre Lilongwe mpite ku Lilongwe inunso pa 15 azomba ni Mangochi ni Mzuzu konzekani tikubwera kumeneko tikatero ndiye tizapita ku parliament ndikukatulusa mu aphungu ose nyumba mujamo chifukwa anthu amene achasana wangu obako ndalama kumango odya ndalama osafuna kuganizira miyoyo ya anthu ino ni nthawi yakuswa kung'alula ofuna kundipha andiphe ofuna kunimanga nimange koma ine ndikungoyimirira anthu ndiye izi mukuziyamba za malandroad izi mukungotaya nazo nthawi izinso mukuziyamba za masitikazi zokuti anthu akamakagula katundu awo azilipira azigula masitika mukungotaya nazo nthawi komano nanga si vuto la opposition mukugona zipitiriza ni kugona koma tikufuna ripoti la kuchikangawa anthu akulifuna mkwiyo muno Malawi muno kukula chifukwa cha inuyo kuchedwa kwanu ndi ripoti likanatuluka tinamva paja kuti kuli ripoti lina la kuwame limene lisatulukira ndi chani achipatala tikuthokozeni munapitumiza ripoti lanu sangasanga kodi nanga inu akuwame ndi inuyo wa ku State House bwanji simukuwapanga ku Germany kuti atuluse ripoti Bon Kalindo
the DC. Nyengo ya kung'alula osawopa wina aliyense, ndipo Amalawi azapitiriza kumva chilungamo osakhala ati wina chaziopseza anthu. Mumutuluse uyu amachedwa Muhone, ndala wa 70 years, mukumusunga kumaula ndi anthu ena osalakwa mukuwasunga pa nkhani zosaziwika bwino. Hey, koma abale,